Okay, Leit, servus. Wir zocken Blameless. Des is e kleines Horror-Game un des gibt's kostenlos auf Steam. Un ich hab die ganze Sach grad mal angetestet. Ansonsten spielen mer's blind. Des heißt, ich werd gnadenlos un erbärmlich scheitern. Auf geht's. I'm an architect, freelance, so I take job offers as they arise. So, when this guy called me, I was relieved I could finally get a paying job. He said he needed help with interior design for his house that he was building. I always respected people who can do construction, so I naturally agreed to come and take a look. I already had a couple of ideas. It was already quite late, but he insisted on me coming over the same day. I tried to comply because I didn't want to lose this offer. I drove there with my car. His house was all the way over in the suburban area, quite remote, but with other houses nearby, quiet place. The man met me at the front gate. It was a temporary fence, and the gate was made of rotting wooden planks. He started showing me around the yard. It seemed weird that there was a large garbage container blocking the way, so we had to go through the garage to get inside the house. He took me through the rooms, so I started looking around. At one point, I saw a stain, and at first glance it seemed like brick dust. But then I realized it was blood, spilled on the floor. I thought that maybe there was another worker who got injured, so I turned to tell the man. That's when I saw his hand raised to hit me. He was holding a metal rod. Before I could defend myself, he hit me in the head. I must have passed out. I don't know how long I was out. When I woke up, That hurt. Okay, un do sin mer jetzt. Ja, wie schaut dann do aus? Ich hab gesagt, ich bin ein Innenarchitekt. Oh mei, mei. Was möchten se do noch renovieren? Der hilft ja grad abreißen. I might be able to get further through the attic. Ein Dachboden? Im Dachboden befindet sich doch das Grauen. Kennt ma doch, oder? Ja, pass auf, was muss ich tun? Do hammer keinen. Brauch gar keinen. Wie schaut's mit der Tür aus? I can't get further through here. Ja, die is natürlich zu, gell? Den Griff hat er weggebaut. Der Hund, der. This bloodstain does not look like it's the result of a banal injury. Des soll Blut sei, schön. Schaut aus wie e Farb. Seems fresh. The blood hasn't completely dried out yet. This looks like something was being dragged across the bloodstain. Ja, da muss ich sagen, hat jemand erschlagen und davongeschlurft, hä? Wahrscheinlich ein Massenmörder. Und jetzt möcht er mir ans Leder. Was hammer dann do? Ja, der Bauschutt. Und nicht ein Rohr. Ein Rohr, das ich nicht brauch. Wow, schön. Der Lampensimulator. Pass auf, do spring ich. Aber wo sollt ich groß hinspringen? Was hammer dann do? Styropor, hä? Eine Säge? Brauch ich nicht. Brauch keine Säge. Wow, ein Nokia. soon. Ja, da is Blut dra. Ich hab mich schon mit em Handy derschlagen. Mol wetten. Pass auf, auf I hab ich mein Inventar. Okay. Dann kenn ich mich schon mol aus. Was hammer da? Nix. Ein Hammer. Geil. Was tu ich damit? Eine Zange, so mol, lauter Werkzeug. Der möcht bestimmt, dass ich dei Haus umsonst renovier. Ja, schau, das is so ein Schraubstock. Ein Schraubstock. Was soll das sei? Eine Stange. Was tu ich damit? Ja, pass mir auf. Ja, Schraubzwing. Ja, sag mol. Ich nemm mol die Eisenstang mit. Wie schaut denn aus? Geht die da rein? Geht net rein. Die Stang, hä? Jawohl. Pass auf. Kommt der Handwerker. I should bend the rod, but it's too tough to do by hand. Was sagt er? I should bend the rod, but it's too tough to do by hand. Ich sollte den Stab verbiegen. Warum? Aus welchem Grund sollte ich den verbiegen? Mit em Hammer. Geht net. Verbiegen hat er gesagt, net abschneiden. Pass auf mit der Zang. There's no point doing this at the moment. Nix. Aha. So macht er das. Und jetzt? Jetzt hab ich en Hagel. There's no point doing this at the moment. Ja, Kumpel, geht net. Jetzt hab ich die Eisenstang. Wart einmal. Kann ich denn damit die Dier aufhebeln? Kann ich net. Ja gut, eintreten geht's auch net, gell? Weil die geht nach außen auf. Was haben wir denn da? Aber jetzt könnt ich eigentlich, wart einmal. Ich könnt doch da uffifummeln. Geht das? Hallo, wer da? Ich bin's. Der Innenarchitekt. What the hell was that? There we go. Weiter da oben. Schaut so aus, gell? Ja, ich schau jetzt einmal, der möcht da oben. Was soll denn das sein? Das schaut aus von der Ferne wie ein Geldbeutel. Ja, pass auf. A library card belonging to Helen Woodward. How did it get here? War das alles? Mehr net? Moment, da is bestimmt noch Geld drin. Ja gut, geht nix mehr. Mehr hat er net. Was haben wir denn da? Eine Eisenstang. Wart einmal, die Dier da. Geht die auf? Geht net auf. Obwohl, jetzt kannt das eintreten, oder? Also zumindest in der Realität dad's geh. Das Gute is, wir sind in der Realität. Wow. Jetzt mach ich wieder mal ein Scheißhaus. Pass auf, do is die Leiche. Na, doch net. Hätt ja sei kenne. It's holding with the wires. Von Kabeln zusammengehalten. Die Kabeln do. Ja, Leit, do hammer nix. Ich brauch irgendwas zum Abschneiden. Oder zum Einhauen. Wie schaut denn aus mit der Stang? Do geht nix. Bleibt do herum. Was hammer sonst noch? Ja, do schau her, ein Bolzenschneider. Sehr gut. Was hammer do? Schrauben. Ach so, do hammer mei Inventar. Sehr gut. It's stuck underneath the beam. Es steckt unter dem Balken fest. Ja, was tut's denn do? Kann ich schieben? Kann ich net. Nein. Ich möcht do uffi. It's stuck underneath the beam. Ja, wart einmal. Geht aa net. Moment, die Stang. Geh mal her do. It doesn't fit below the beam. I should lower the pallet first. Die Palette absenken. Ach so, na gut. It doesn't fit below the beam. Moment. I should lower the pallet first. Ja, mecker grad. Und das hilft. Ach so, er schleppt das noch rum. Jetzt stimmt das. Ja gut. Eine Brechstang. Jetzt kannt ich doch das aufhebeln, oder? Na, kann ich net. Oder? Das do aa net. Moment. Der Bolzenschneider. Wo is der hingekommen? Was? Ich hätt schon gemeint, der is davongelaufen. The wire cutters are broken. The hinge on that handle should attach, but it's missing. Die Drahtscher is kaputt. Das is dein Ernst? Pass auf, die Schraube. Was sagt er? The handle is not in place. Da is kein Griff dran. Wo is der Griff? The handle is not in place. The handle is not in place. Was will er, Mann? The handle Also hammer e bissel des Wahnsinns. Da is kein Griff dran, wo is der Griff? Ja, drum war die Zange. Aber die hab ich net dabei. Ja, geht schon mal los, gell? Häng ich schon mal. Ja, wie schaut's denn aus? Hammer noch a Werkzeug? Dafür komm ich nimmer, oder? Schaut mal. Ja gut, wenn er sich e bissel anstrengen tät, dann tät's schon gehen. Ja, was tu ich jetzt? Mann. Könnt ich doch, wart einmal. Na, geht nix. Ja, sagt, da is kein Griff dran. Wo is der Griff? Bleib da. Na, wart einmal, andersrum. The handle is not in place. Nein, wart einmal. The handle is not in place. Mann, es geht nix. Bin zu dämlich. Ja, und da erinnert war doch gar nix. So, man kann irgendwas kombinieren. Nee, gut, oder? Kein Griff. Mit dem da. Mag ich nix. Ja, kein Griff, sagt er. The handle is not in place. The wire cutters are broken. The hinge on that handle should attach, but it's missing. Also meiner Logik nach müsst ich grad eine Schraube durchstecken, oder? Zumindest nach meiner Logik. The handle is not in place. Alter, nimm das. Ich kann aber nix runnertragen, gell? The handle is not in place. Pass auf, die Stang brauch ich nimmer. Oder doch? Ja, den mag ich net. Aber hinterm Vorneck. Mann, ich brauch ein Werkzeug. Ich mag ja fast wetten, dass ich irgendwas vergessen hab. Ja, was hammer dann do? Ja, Holzlatten, was tu ich mit der? Ja, Holzlatten. Ja, für was is die gut? Wo brauch ich die?